Enfin, un rappel, Ivan. Rappel, le vite possible. Mavara. Ani mavara. Min chelo tambayo. Cameroon wala don rashat wala ruare memoroni ruare me adavini wala ayaunde la fumi mama bo hadisi wan bo bel kuman bana ba minja par rongo ja applaudir amum demander wadah bo colonel wadah bo colonel ka fanyam jaban c'est le moment ou jamais tamba mi mambo hadisi wan etola ngondo ko dum faria mitile walatim timbalaye gardi nord amamba hadisi wallah bo colonel nam pare jom tsarma covid na lawala na wani even wana komor no ni kashingi jiwana cha singi jiu e covid le tibungu na wani ka cha singi jiwana ko wana komor jabari mi joni feke no fay wadah bo colonel ajali Allah bila rasul undo mi suban en yuratu nge heawo jamdre zulum e ba jabari ndo andu kumena wayi biba kumena wayi abote warengo wema warenge mapera de mapera wani hadi mababal kuban kujama ko uduka honde kuje fasira pera warenge mapere mema pera udo ja pera mu colonel udo ja uje fasira pera de jema de kada hanjema Cameroon wala ma demi hatu wala trufufulia titrase je dois rombao c'est dégueulasse yo soif yo dégueulasse ay au habari fanye je dois rombao e majarifu riwajusa amumla biyo na ta demi finale badi kabisa mna haba mimi shidi majarif applaudir Chantu faria minta maji fikra zao shida meka ngebilobe rapport le vite possible alafu tena ufanye press urambie parce que we president ungoza manatu kujaelewa ils ont cru ils sont arrivés kebilio justifie urambie jabari ndo wana hatu kumena wailiwa na corona applaudir antibaba no monsieur le président tulokatu haleula wando arrêté wando Instagram imo WhatsApp tijinde no pio anomshishelewenea kajila pema rone wao bado wando unu Cameroon ngalo ngadi en planète ngabo manje autorutu ngo pia applaudir bali mintu buyenga amu ngodo mbere ko mimi nimesha hangu ami Faransa ngao hamandabi ngona papia mandabi bo colonel tuambaka Allah mbesho kaunika shamileto mhono mimi shamileto timlaza mba applaudir Sada mbeka est président de la République comorien gabido rapport à la fouille chere ikanwanti odo anudanja minuscule tsande minuscule oui chere were mjomba wala mdawini wala chere we shana visha Cameroon ala futena shubuti wambe mbeka mi président applaudir